bahai tongpai khakai kaham tongpai na tini chung nong na je kok sanan thangui chung je kok thai sanan thangui chung o belekin kha khamjong nai joto ready tongpai ji mokol numuk na bagoi tini chung nong no kaisiban good news ri manglak tango hinba je chung nong no kok thai sanan thangui chung joto kok thai no mokol mukti klai chung nai oma haimang ga phai nong na puya chung sairwa nok joto nong biwa jamatia no to sini ubo to tai kebun fan sanan nang ya biwa jamatia ni live bu belekin tahu struggle khai tong belekin bota je problem kalai jak tang himale biwa jamatin puma buthai jak hain bagonya biwa jamatia ta khub kosto tong dolok biwa jamatia ta tam kosto o problem face ma khai ta dol nor o biduno nai nya ji 2011 modupurni nokshewui ayang athrbla udaipur ti gewa sung nokshe hata aro jagao ke chini nok hi tangjak tongbo ke oro jagao hongga ke ani amani kami oro hongga ke ang ani nai bai baksa tongbo tani nai bai baksa tong homani bo 2016 no ani ama thiwei mutai kha ha ke boniya gulo sung nai bai baksa thai tong kai na hata nai bo sai sung hongga ke oro jagao ang ani tete beri besa tei khoroksa tong ani tete bo gyan to tei besa bo hangkang ke Bangalore samung khai tongoi bo Bangalore ni chuti rong ma hangke oro jaga no phai jeng to kurum kuthum ke oro no tong lai phai ta nai bai ke to toi bu krikha to toi bu ni besa mane ani tete tai khoroksa ta bo 1.5 mas prosi to toi bu thui pai ja hangke ba bo no pusila do u ani tete no bo ke tabok ama thui bai pai bo hain hai nai no jung no oro jaga tong ani jaga ro phi ha tong lai phi ha ke ba jung bo bono no ni khushi bo jung no no khushi tabok ang ni rong no sawani bagi bo ni buskang sajak ting rong ha taw kok rong nong ke tak bo ni busarok no moi to majage kai tong philang khata kibona जों always try खाइबो बाइकि खुशी तंग बाइकि हैप्पी तंग जों बहायके केबुनि फिलिंग्स न शेयर खाइले तो ने लाइ थांजा पग्रनो थे कक सालाया तानि हम बहायके साखामकेसे बकाउ केबा जों नाय बका थों इनके दलक नक नाम सानमुसक तलाव कमेन्ट खाइ सादै इनके दलक नेक्स्ट अपडेट बु ओमाहायनो जेचिनि ताखोक रिनाल देबबर्मा nukhung tuk jagya rang puisa kaya oman bagonyo Bangalore samung khanya thangmani bat ajagao bo suddenly langma cholangkha obon chai sikang to nok sainman dolok bono boni je dead body ni tipura hasteo tuna bagonya lokorong thani bini nongni borok subasu sanka ani ni sajara thi mane tan bago thike boro thang thike Bangalore thangoi kam khanya hini thang tong mane kam khaima lumboya konoi suti nawaya konoi bo phakya ngai Bangalore ni bithi nawaya konoi no bini rumo phaya konoi ano kol khaya roma hang lumoi tongo bithi toi phakya ang tawo bithi chana nenga ang te bo saka baba nongbo saktum khai idi kisirok ba bo khorok tui budi nung ta thudi jabai jo sajing thosong hine ang ko gajaro lang bujo bo koroi tawo tam kai nana ne lukurong na amna sajo kije khaibe hine ang khoma khayo thunya ni mung tamong thunya ni bu murinal tai suba sumamna bagoina iti phaima ka jerinal Debbarma no Bangalore ni chini tiprawa hasteo ti phimka mia pro no ti phika dolok tai bin dead body wa thangoi naina thangka je komalpuni tipra mothani candidate thangka Mary Debbarma tai bo abnu tu nyai bo Renal Debbarma ni je dead body ni bo thai thai kok saka dolok tam saka khnawi nai je जों दिनै Bangalore ni मानसि सफायखा दिनै साजला Renal ni पहिलानो जों nok nukhung engoi area ni engoi bises khlaioi chini Bangalore je tongnai chini Bangalore ti prasad team rokno kaislaya sambai mane muchungo borok amang kuthino rohor thaniwo borok ni busuk jaratei borok kosto ma khailaika 22 tarik ni horni simi borok khopung sapung thuya chaya khlailaioi bises khlaioi Tripura People Foundation ni Director Mr. Debbarma tai Tripura People Foundation ni
President John Debbarma, Vice President Prantus Debbarma, borok no belai khana paiflaya hambai marwo tai borok ni joto all team no borok no khaksangma tai cibai yafar horo borok asuk sacrifice klayoi chini o sajlani mankuthino tini oro sopai mani bagoi jong nok nukhung ningoi area ningoi borok no hambai yafaro tai tabo khaino hai nok nukhung ni tigi chung thanglai parao Komolpur tigi chung lamri lainai buma bupha bini buphi sopai jak bojarawo chung bai tai bini yong toirok ni bini data song taku bukur bebe no sopai jak chung tabuk mangkuthino tlangoi Komolpur ni tigi thanglai lamri bini nogot tlangoi mangkuthu yafarnai nok ni khak hamjak buma bupha no chung kok sanani moton chini khuk slayo amhai basa koroi aboni bagoi no joto te prasarok no sotorko tongnani bagoi susto tongnani bagoi shanti tongnani bagoi kobong kaisa no ani dinani muchungo chung khatar hasteo thangoi samung khlai phano chini je Tripura People Foundation ni team rok bai sob সময় no kurungoi apoto bipoto chung ma tonglainai kaisa tai kaisa bai chung seba churu manani thaka hinkai kaisa tai kaisa no seba churu rinani bo chung surunglainani nangnai abona ani tini message asukno hambai belai belekin khairingma sisa khemang thikasini boro rokta buk tai kaisa sungnong no next update chan thang chung obo omai sem no je poila ke je Dinesh Debbarma ni je একদম বনি যে কন্ডিশন পরা একদম আউট অফ কন্ট্রোল হিনিমানো তাঙ্গে হিনবা বনি যে পয়লা কে ওমাই খদা নুগে মানে কথাঙ্গ তংখর বক কথাং তংখর বনি বিদু ওমাহাই tam saka bro মানে orang belakang baru kita mesti juga nah kok samana lebo anu kita mesti juga aku kamu tiap le doctor tam saba tabo no kasih nggak ajian borok mati ke kuban dukho mati na dukho an borok mati ya le an borok ku itu tahu mati ya bori ka mati ya le mati orang kita angin ya kan kes bonon naine doctor mung tam sa bonon naine doctor ni mo ini mama mana pun saya dawlok tabu ke bo langma solangkha miapron langma solangkha bani tam sasna asoke khairma sija boin bihik bu ok si kam ke saimang garaya MLA Ranjit Debbarma thangi nai kha dawlok tam saka thnawi nai ji তিনি তাকো Dinesh Debbarma talsan porul ta ini tiuman kolektor bagai jibo boti kadenan tako portus tai tako koni Debbarma gorna talsan portu dulu tomani joto ni suba no bonora admission kadenan black dia dot lagak bogin tigi tai tini kitang din bosa khorcha asia komjao bimane khobor manon login na jibo netika kalau gini postmodern konon kayak terbaik nonglan bagai cengeren saja anu trop tekan kalau gini bagai jatah film nang mani obo ko cengeren kata betul blood bank gini bagai untuk operasi nang kayak dengan ini kalau tuh bikin coba saja apa no sing matangin narik malia tak Dinesh Debbarma sing hinanggo bini poriban no sing subana ni cek na angor blake hambai mai ro tako konino borno kono nai koloi tui payment oro gona haminan ai kono gini liver cancer gaboni bagai gona hamli male doktor ro chai to amnani bagai hamli male rega khairma chinjasa অনুপূর্ণ আমজা কোন না কই নাই যারা পায় এলাকা অন্তর পায় বৃষ্টিপাত নাই যত তাকো বহু শুনানো কই নাই Dinesh Debbarma নুকম দিন বিহি গো কাহামে ফক্স খাইমান যাই bonus subana ni bagai anjo tono paine obachini kaisa responsibility pechini next update kha dawlok je Rumi Mura Singh tai ID Debbarma ni kaisa new music video phai chongo daktini chong launch ongman bu nukoi manai song ni mung ongnai album ni mung ongnai nong no nar a video no nukoi manai Rumi Mura Singh official channel te release ongmani nukoi manai Iki dawlok tinin bagi asung ong lai sinai malai chung te kisa next video joton kam ke tang baji hambai